Ya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku sagi bisi peluang bisi maya aku tetap datai becherita merindang kita. Nyadi ngambi kitai sama bela begelumu duduk berandau betunga ba ruai aku ditu. Ari nya enda entu ka endar aku ninggal ke ruai tang enti bisi pengawa ke enda entu alih deh seliah ke kati ku enggau tinggal meh iya. Tang arap ke kita meruan duduk taja pen aku nadai ba ruai aku dia. Lebuh maya ke nadai ku aku tu nyadi au. Penatai aku pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ketujuh baru cherita tu deh. Nyadi tusun keenam cherita tu deleka ka aku naka Gisang begulai enggau menyadi iya dua iko Menga enggau Lukas deh. Lukas ketuai. Menga nombor dua. Nyadi Gisang tu suba nombor tiga. Ingat kita ulah Gisang agi mit. Nyadi sida tiga tu ngayau kenu ko ukai kayau besai tu. Sida tiga tu ngaga kayau anak debai Gisang. Nyadi ka ngemai apai apai sida iya Uging ka debai. Gunung ka debai tang ngai orang nya debai. Nyadi sida tiga aja nurun tenda madah ke orang ngaga kayau anak kenu ko orang bukai enda ai ngemai sida serumah nya ke bukai. Nyadi udah bedengah sida tiga tu langkau umai orang udah mayuh chemeru tunu sida iya. Nyadi tiga igi pala udah bedengah sida tu dua igi ngegisang. Sigi ngelukas au eh sigi dua igi dua igi ngegisang sigi ngelukas menga ke nadai bulih kenu ko. Tang taja pemenga nadai bulih sigi ka diberi gisang ngagai menga ngambi ke bela megai. Iya deka. Runding tudah gisang maya sida ke mulai kediri. Ka meh menga taja pa nya ukai dengah iya tang laban nya utai ke dibagi sida ga sama bejalai sama begiga bagi bela meh nya sigi siko tang sida iya mulai kediri ukai ngena Chara ke beruman. Tak belubah sida tu mulai kediri. Nyadi enda tingat ke siku munsuh ke enda ulih gagai gisang. Kenu ko. Nama deh sida tak lubah-lubah nyadi leka kitai sida tu ke mulai kediri nyau belubah deh baka ke pulai ari umai pulai ati diri. Diatu kitai nyau ngenang munsuh iya ke ulih ngerari kediri ke rumah. Datai munsuh nya derumah kenu ko iya lalu madah nyapa Manyung minta tulung madah ke bisi munsuh ngalah tauka nyerang sida ba langkau umai. Nyadi meda baka nya sida serumah lalu angkat besedia ke perengka kena sigi kena sida ngayau ngelama tu lalu begagai ke munsuh ngagai langkau umai. Nyadi sekeda bala sida kenu ko dasuh bepadah ngagai rumah ke semak sida dia. Laban enda temu pemayuh munsuh nya. Iya ke bepadah nya tadi pun enda nemu ni pemayuh munsuh nya tang madah ke bisi munsuh nyerang sida. Nyadi bisi mega iya nyebut sida ke tiga iko kada enda mati dia laban munsuh. Pia deh ko bala iya. Iya ke enggau tadi. Nyadi nama deh sida ke ba rumah nya lalu ngerumban mansang nuju jalai ke langkau umai gin. Nyadi mansa sida ba jalai sebedau datai ba langkau umai kenu ko sida iya tepeda ke bukang bala sida iya amat tak tiga igi. Terubah mansa tadi siko meh bukang dia tang nyau kulu agi. Nyu semak ngelangkau umai bisi dua iko. Reti nya amat tiga sida serumah nya mati. Nyadi kenu ko maya nya sida tu lalu nitih ke bekau munsuh nya kulu sungai kin agi. Nyamai titih sida laban utai nya agi baru darah nya meruan beteritik. Kati ku enda deh pala iya ke dipegai sida tiga entara tak agi beteritik darah nya. Debai sida tiga nya. Mulai kediri enda rari enda belanda tang jalai pulai belubah kenu ko. Nya nama deh sida tiga ke pulai tadi enda belanda darah meruan balat laban enda belanda enti belanda engka begi darah pedih agi orang nyidi nya enda. Nyadi kenu ko nyu enda berasai kepuas sida ke bejalai nyu rindang. Endang baka ke nadai utai ngachau sida tiga tu. Nyumpit meh. Ngelantang diri meda ni enti jelu tauka burung ke manah dipeda iya ke ka sida ku ati ngetu meh sida leka meh pala nya lalu nyumpit ngulih ke burung nya. Nya peda ulah sida tiga tu. Ukai baka orang ke rari ke munsuh enda rari. Ngemai pala baka kitai ke bulih tupai deh. Baka nya sida ngemai nya. Nyadi te enda berasai dia meh sida tiga lalu ninga nyawa orang ke bisi nyarih nal munyi dinga orang ke munyi munyi ke nyabak meh nya. Didinga sida iya, sida tiga iya. Nyadi sida tiga lalu bebingas nyau terang enda utai nya dinga nya baru sida tiga iya nemu orang ke munyi nya endang amat orang ke nyabak meh nya. Tang meh lalu mansang semak ngagai sida tiga iya kia kenu. Laban nyamai digiga orang darah nya meruan beteritik. Nya iya. Nya mai nitih ke bekau nya. Nyadi kenu ko cherita Gisang lalu bejako. Eh. Anti seduai asai ke enda entu berani enda besatup enggau utai ke baka nya ninga kita munyi nya. Nya endang sigi orang ngagai kitai tiga seduai meleka kediri dulu mupuk nyadi baik magang pala tu baik seduai pegai aku ngelubah sida nyin ngambi ke sida lagi tak rindang ba aku ditu pia deh ko Gisang nyadi seduai mupuk mulai ke empu kin dulu aku tu enti ulih ngelimpang ke bukai pia deh ko Gisang eh pia deh ko Mengga. Ni tau betinggal-tinggal. Mati idup tentang tungkup kitai diri menyadi besaup enggai nyadi belak pangan diri. Agi ga aku tu empai bedengah tu. Pia deh ko mengga. Nyadi ditu meh kitai anang rari. Enti kitai rari pan degagai orang nya. Lama laun ulih gagai sida meh kitai. Orang anak sigi ngagai kitai sampai ke ulih. Anang ngelelak diri masau tulang kitai kena kitai rari. Laban orang mayuh enda sigi temu ngagai sampai ke ulih. Enti kitai tak ulih datai sehari ba rumah kitai din. Angka nyamai kitai ngerari kediri. Pia deh ko Mengga amat munyi ko adik nya. Pia deh ko Lukas. Kitai ukai nya ulih datai sehari ba rumah kitai din. Nyadi maya kitai ke tinduk ngetu kediri orang semampai ngiga nitih kitai. Nyamai tak enti ditu. Anang masau diri ngelelak diri. Pia deh ko Lukas ke aaa enti baka nya ditu meh kitai tiga nanam diri. Pia deh ko Gisang. Nyadi kenu ko cherita Gisang lalu ngemai sida nganti. Ba tengan bukit. Sida tu enda ba emperan tai udah ke ninga nyawa laban nya ka niki bukit deh. Enti niki bukit ngalih sepiak kin kenu ko nyau enda jauh sida ngagai entara menua deh. Tu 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 ukai bukit entara menua nya neka melungguh sepiak nurun bukit nya niki baru bukit nya baru bukit entara menua kenu ko. Nyadi sida tu nganti ba tengan bukit. Nya nama deh bala orang ke ngagai sida tiga nya tadi. Orang nya enda nemu ni pemayuh munsuh anu ko. Peda sida nyau betangkan aja niti jalai deh. Kitai nemu ukai nya jalai baka kitai ke jalai raya jalai alun betul. Enti nya nyamai enu deh begemal iya nya baka kitai ke nisi niti nasan jalai jani nya. Nyu betangkan sida enta deh. Nyadi kenu ku cherita, sida tu meda teritik darah nya tak semampai baru belama. Reti nya agi semak. Nya sida nyu berumban nitih ke. Nya. Tak ada pajak sida nitih kenu ko. Nyadi iya men sida iya baru berengkah ka nyampau ga udah niki ari kaki bukit nya sida tiga da atas endang nganti baka orang ke ngipa babi ke mansa kenu ko enda da enti sida manah manah dia. Nyadi sida tiga endang sigi udah besedia amat. Iya meh orang nya enda sida nya beratika malik ke atas ngagai sida tiga nya. Enda nemu sida tiga tu bisi ngelindung diri enggau pun kayu. Enda nemu nya nadai. Tang sida tiga endang sigi nganti dia. Kenu ko. Nyadi orang ke bejalai betangkan tadi semampai tungging-tungging sida iya ke ngagai munsuh tadi. Neh. Uji enti sigi ke pintar enda kitai ka bejalai tungging-tungging pun nya enda pia eh. Em. Sida tu tungging-tungging laban keran ka nyidi darah iya ke beteritik nya. Enti enda tungging-tungging enda dipeda ke darah nya. Aa nya kebuah sida tu tungging-tungging bejalai kenu ko. Nya nama deh udah meh sida nya bejalai tadi nyu semak kira ulih entum enda meh sida meda sida tiga menyadi ke ngipa dia angka amat ngelalai ke tubuh sida angka amat lalai ke ba pun kayu kayu dep pelaba. Nya kebuah sida nya enda meda. Nyadi dia meh sida tiga iya kenu ko bela udah besedia amat nganti ke ngentum sangkuh orang nya udah semak tang ukai semua ke semak. Sida ke nitih ke dulu ne tadi ke engka lelaki sida serumah laban lelaki ke rumah bukai tadi ke dep padah ke empai datai umbas iya ga penyauh. Nyadi sida serumah bisi ke puluh iko meh orang ke sigi umbas nitih ke munsuh endang sigi kering tegal meh nya kenu ko. Bebai ke terabai meh sida nya bebai ke sangkuh duku endang sigi tangkin. Aaa sida iya, iya meh nya udah ulih entum kenu ko. Dia meh Gisang lalu ngematuk kediri. Maya Gisang ke batuk, sida munsuh iya ke datai ba sida tiga entai deh lalu tegepang tekenyit. Kati ku enda tekenyit. Utai nya udah semak orang ke batuk alu tegepang nyungah ku nya. Benung iya nyungah. Kenu ko dia meh sida tiga alu sama ngentum sangkuh laban betul ipa nya. Orang ke tiga iko dulu alu rebah laban sida. Meda tiga iko nya rebah kenu ko belanda tiga iko iya ke betangkan te laban enda ulih begemal da enti iya ulih begemal nyamai meh kitai berebut ngelaban nya. Tang sida nyu betangkan dulu. Tiga iko datai baru nya baka nya ga muntang endar. Laban sida tiga tu ari atas sida gisang tu. Nyadi munsuh ke niki bukit enta deh ari baruh aaa nya peluang sida gisang tu besai agi bedengah sida iya enda pia gisang enda sigi tegal kenu ko. Nyadi udah enam rebah dia lalu bela bulih dua igi siko sida dia. Kenu ko. Nyadi sida ke bisi ngempat iko tinggal nya tadi kenu ko udah enam iko nya rebah. Dia meh sida ke empat iko lalu nyurut kediri ngerari kediri enda alah tu peda kita. Enam bala kitai udah laban nya pia deh ko empai bala sida nya bukai. Nya baru tiga iko ja udah ngelaban bala kitai enam rebah. Depeda sida iya endang tiga iko nya iya ke munuh bala sida ne tadi. Dia meh kenu ko cherita bala sida iya ke empat iko lalu ngerari kediri. Nyaa meda sida nya ngerari kediri Gisang lalu ngemai sida. Menyadi iya dua iko nya Lukas enggau Menga mumpung pala nya tadi. Nyadi umas tu pia ku Gisang ribat kitai ngemai mayuh. Tu pun udah mayuh pia ku Gisang. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita ngegisang laban dua igi dia dua igi iya ke terubah bulih. Menga lalu enggai ngemai iya ke diberi iya nya tadi udah bisi engku. Baik deh magang mengedi nya. Pia deh ko Menga nyadi nyu empat ngegisang deh. Kenu ko nyadi ngemenga dua ngelukas tiga nya pala ke ulih sida iya. Kenu ko nyadi umas meh tu pia ko Gisang badu kitai ngiga. Lelak enda ngemai ribat enti lebih ari tu lagi mupuk kitai tiga. Pia deh ko Gisang kapa ngagai kerari nya. Pia ko Gisang nyadi kenu ko sida ti tiga iya bela mupuk amat chukup. Betul meh nya. Tang nya meh salah tusun Gisang ke biak agi bulih empat igi. Nyadi ngelukas laban menyadi tuai sida iya nya bulih tiga igi betul. Ngemenga. Nombor dua nya ukai udah Lukas sigi menga tang iya ka dua igi ga pala ulih eh nya nyu tunjang nyu gisang ke mayuh. Nyadi kenu ku sida iya bela mulai kediri gaga meh ngemai utai ke udah chukup. Nyadi pemulai sida tu sekali tu kenu ku enta dikesuh ke amat pejalai laban sema munsuh agi bisi ngagai ulih sida iya pan. Sida tu enda enda ulih ngemai pala nya mayuh. Enda ulih ribat deh. Pia deh ko Gisang nyadi tinggal kelo kapa enda. Enti sida berani dudi hari sida ngiga kitai ga bebalas. Pia deh ko Menga madah ngagai Lukas ko Menga ko Gisang madah ngagai Lukas enggau Menga. Nyadi enti sida berani titih ke tu ila pia deh ko. Nyadi Kenu ko cherita, laban takut ke munsuh angka amat agi bisi ka nitih, dia meh Lukas dasuh Gisang dulu mulai kediri, udah nya ditangkan ke menga Gisang dudi ke sida iya. Enggai ke munsuh bisi nitih ari belakang. Pia deh ko. Enti iya ari belakang ke begi laban iya ke kebal deh enggai telih. Nyadi maya nya betangkan berumban sida bejalai taja pa Gisang endudi dudi Gisang ukai enda ngerumpang jalai deh Lukas laban jalai sida pulai nyamai nitih jalai mansang suba. Tang pengawa Gisang ke dudi nyelai na tak delipat lipat depatah ke kayu deh ukai dipantap nya terpelepek pelepek ke nitih ke jalai sida iya. Nyadi. Maya sida ke bejalai, malik Lukas nya enggau menga ngagai Gisang ninga kayu te semetak-semetak deh kayu idup nya tepatah ka. Peda iya tak melepik-melepik ke kayu. Eh nama dik tak melepik-melepik kayu baka nya. Salah pelepik deh nya. Pia deh ko Lukas. Eee anang mayuh jaku. Dini ka salah. Baka nya meh iya. Pia deh ko Gisang. Dini ka baka nya. Tak lepek-lepek ke bukai ngambi ke sida limpang. Pia deh ko Lukas. Eh nya lepek orang takut. Enti kitai berani beketu ngelepek, kitai nguji munsuh. Enti sida berani nemu sida tunga kitai nitih kitai. Pia deh ko Gisang. Nya ku ngelepek kitu. Tang enti sida tak nadai nitih kitai tiga. Takut meh sida nya. Jalai tu udah dipadah ka aku tu. Pia deh ko Gisang anu Lukas enggau Menga nya. Nyadi kenu ko cherita. Dua iko nya ninga Gisang tak munyi nya tak enda entu ka munyi. Amat betul ga utai ko Gisang. Enti sida berani nitih ga. Enti takut engka nya meh sida iya ga enda tebalas ke pemati bala sida iya nya pia ko runding. Nyadi sida tu majak kediri pulai. Leka kitai dulu sida tiga tu ke mulai kediri. Pejalai sida tu mulai kediri umas iya endang sigi pejalai udah chukup meh nya. Nyadi diatu kitai nyau ngenang sida empat iko iya ke ngelari kediri tadi udah meda kaban sida enam iko rebah sida serumah. Nyadi kenu ko cherita nyau jauh diri sida tu udah nikal tadi. Dia baru sida iya ninga. Orang ke ari rumah bukai ke dipadah mantu sida nya tadi kenu ko nyau beterauh. Nyawa munyi kemayung bega ka ngagai munsuh pia deh ko. Nyadi sida sida empat iko nya tadi lalu ngetu ninga nyawa orang nya. Apu mayuh bala kitai datai pia. Anang kitai ti kitai empat hari. Enti kitai empat rari sigi ditemu orang kitai empat takut enda nemu enggau bala sida ke udah mati nya. Pia deh ko sida empat iko tadi. Nyadi sida empat iya lalu nganti dia. Nganti nyawa orang nya ke datai bala sida iya sigi temu. Nyadi enda lama udah nya nyawa orang nya pan nyu semak semak nya baru datai ba sida iya. Nyadi datai ba sida empat apuh bisi ditu kita empat pia. Bisi eh. Pia deh ko dah ni bala kita bukai tadi deh. Enda nemu. Laban kami tu tadi bepechah. Pia deh ko siko ari sida empat ne tadi. Sida enam begulai. Laban sida ke enggai bebagi bela tubuh. Kami empat laban ke nadai entu utai dek kenangi ke beri sida kediri. Kediri ke kami empat tu. Sida iya ka begulai enam enti nitih ke tubuh sepuluh ke tak bagi lima lima enggau sida lima enggau kami nya enggai sida sida ke rangkat enam nyadi kami empat tu asuh sida limpang ke sepiak kitu ngiga tadi laban enda temu laban bisi mega bekau kitu tadi kami lalu nitih kitu tak datai bu utai ke repa dia nadai temu kami nikal kitu nikal pun jalai baru nadai musuh kitu. Nyadi sida enda enda nemu nya kini tunga tadi. Pia deh ko. Siko ari sida empat tadi madah ngagai raban bala sida ke datai ngesah kia. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya sida lalu berati ke tanah. Apu. Pia deh ko orang ke datai dudi tadi. Dini nya ka temu kita empat deh. Munsuh sigi nadai ngelimpang kia peda kita tu bekau darah tu. Tak beteritik. Tu sidi. Pia deh. Ih, sida enam iya ke ngasuh kami ngelimpang. Sida sida enam enda nemu nengah tu nemu nengah ni. Kami ngasuh limpang kitu nitih utai ku sida enggai kumbai orang takut enti enggai. Pia deh ko siko ari sida empat tadi nemu enda nyaut. Ih, kitu jalai iya pia deh ko bala mayuh tadi. Nyadi kenu ko cherita sida ke bala mayuh nya. Lalu nitih ke bekau darah nya. Nama deh sida empat iya lalu dulu meh berati ke bekau darah. Sida empat sigi nemu. Nyadi nyau datai ba endur bala sida ke enam iko rebah tadi. Nya baru sida iya meda tetinggal bukang aja enda jauh bangkai enam iko nya dia. Apu. Pia deko ditu ne sida tu peda deh tu bala kitai ke enam iko. Udah tinggal bukang tu pia deko sida empat enta deh. Peda kita tu. Amat pama munsuh tu. Da pelaba ke mayuh munsuh tu. Pia deko sida empat nya. Ih baik mayuh baik enda titih meh tu. Pia deh ko bala sida ke bukai ke baru datai enta deh. Nyadi sida iya ditinggal ke dia bukang nya. Sida sama nitih ke nitih ke bekau darah nya. Nyau baru belama darah nya laban empat igi ke dia enam igi ke dia pun baru dipumpung. Tak titih titih ke sida kenu ko. Lama agi nyau mimit agi titik darah. Lama agi nyau mimit agi. Nyau kepuas sida nitih nyau nadai titik darah. Nadai peda agi titik darah laban pejalai sida empat tu sida tiga menyadi enti laju enda baka pejalai terubah sida ke empai bulih enam iko tu. Nyadi taja baka nya sida tu beratika bisi pelepek kayu. Oh tu sida iya pia berani munsuh tu. Pia deh ko bala sida nya. Enti munsuh tu takut enda ngaga pelepek, peda deh pelepek tu nitih ke bekau sida iya. Pia deh ko. Nyadi tu sigi minta titih kitai. Enti munsuh tu orang ke takut nadai ka ngaga pelepek nitih ke bekau iya. Pia deh ko sida iya nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya majak nitih. Iya mari lemai kenu ko sida ngetu ka. Enggai sida nitih enti utai nya udah kelalu lemai. Laban kebuah sida enggai nitih enti nya udah kelalu lemai, enggai ke munsuh tang ngipa sida iya. Tak enda ngadang tentak orang enggau sangkuh, dentum orang enggau sangkuh. Cuma kitai, nya utai deka nangi ke sida kebuah sida enggai nitih enti nya kelalu lemai. Nyadi chukup maya kenu ko sida bemalam aja. Nyadi. Pia mega sida empat ke rari chukup maya bemalam tang sida tu empat oh sida empat sida tiga ke lari nemai mai pala enta deh. Nyau laun sida iya ngetu deh laban endang sigi pejalai ngerumban naban kepala nya enda baka pejalai sida keterubah. Tang taja pia Gisang endang semampai ngaga pelepik belama. Nyo. Nyo nama deh nyau lama kelama kenu ko sida nya ke bejalai nitih hari siti baka nya ga iya mari malam empai entu malam bala munsuh ke ngagai enti udah ngetu sida enggai bejalai nyau kalu laun deh enggai ke dipa orang munyi nya meh. Tang bala sida Gisang ke naban ke pala pulai enta deh sagi agi ulih peda jalai sega agi sida agi bejalai enda ngetu. Laban sida tigai aja enda begaga ke langkau sida maya ke ngetu te ngali ke empu dini bisi bandil ke besai dia meh ngelalai kediri pia neh. Tang taja pia sida iya endang sigi semampai begiga ka api. Ukai begiga ke api, bidup ke api maya sida ke ngetu. Nadai ga sida tu ke nyengala takut tang sida enda begaga ke langkau kenu ko. Nyadi api ke didup sida endang sigi kena orang betunu ke utai ke nempa meh nya. Nyadi maya munsuh nya ke ngagai datai ba bekau api ke didup sida iya nemu munsuh endang sigi lama udah ninggal ke endur nya. Laban api tak nadai dipeda bara nadai dipeda agi berasap. Udah laju pejalai munsuh tu pia deh ko. Nyadi sida iya laban mayuh enda bala sida serumah ti udah mati tu orang ke ngesah ke bisi nulung sida pan nadai nyengala mayuh ga orang nya. Bisi pia laban nya rumah ka sebuah aja dipadah iya ke enda jauh ari sida nya. Nyadi sida iya. Nyau udah jauh enda ngejang, sida iya takut nitih ngilah entara menua. Laban kebuah sida takut, pemansang sida tu semina ngagai munsuh iya ke mumpung bala bala sida iya lebuh maya kelangkau umai. Tanya nyu udah tambah mayuh sida ke mati. Ukai ka ngaga kayau ke rumah panjai orang. Pia deh ko. Nyadi enti ngaga kayau ke rumah panjai tu ngagai menua kitai Iban kin enda chukup tubuh sida nya. Ari nya enda alah gagai meh munsuh tu ke ngerari kediri. Pia deh ko sida. Nyadi sekali tu kapa enda iya lari. Nyadi ke dudi hari pegila lusa enti bisi peluang kitai ke bebalas ngiga sida iya. Pia deh ko bala sida tu tadi berunding kenu ko. Nyadi ke ga sida ke ngagai tu tadi. Laban ga orang ke dipadah ni ke ka enggau iya ke enda. Enda meh. Ukai tak semua deh. Nyadi utai bepadah ke pengawa ke baka nya. Nadai nya ngira ke bisi raja berani sida ke enggau pia. Ni ke bala sida ke iya ke udah ninga lalu belanda nitih pia. Nya kebuah sida tu tak enda kempang nitih ngagai menua kitai Iban kian deh. Laban nya ukai orang ke raja berani ga nyengala ke nitih. Nya ga ka nulung. Orang ke munuh sida ke ba lagau umai kenu tang sekali sida tu nyau mayuh nya dedengah nyau tujuh semua sida ke mati laban uhh ukai tujuh sida tu mati mayuh sida tu mati kenu ko nya ngegisang empat. Enggau menyadi siku nya dua mengga udah enam semilan sida nya mati. Nya peda kita. Dini enda mayuh mati deh. Nyau ka ne nadai sida serumah nya tang orang ke mati nya orang ke ukai meh nya orang ke nyengala raja berani ulih sida iya. Nyadi taja pia sida Gisang pan senang ati. Nyadi bala munsuh ke nitih nya tadi lalu mulai kediri ngagai rumah sida kin baru enda alah titih tegal munsuh tu pia beduduk ari api ke didup ke sida iya depeda endang udah nadai bara nadai asap agi nya udah chelap reti nya lama munsuh tu udah rari enda alah titih. Pia meh ko sida iya nemu ke nemu meda utai baka nya ari nya sida nikal. Nyadi sida tu nikal, diatu kitai nyau ngenang bala sida Gisang ke mulai kediri. Nyadi enda berasai sida Gisang kenu ko lalu datai ba rumah sida Manchok. Datai ba rumah sida Manchok dia Gisang lalu manjung kenu ko. Manjung meh Gisang ninga tak bisi orang manjung. Nadai sida nyadang nya ke Gisang deh. Ninga tak manjung. Pansut sida tadi nya baru meda Gisang tak ngemai pala empat igi. Kenu ko. Nyadi orang lalu beterauh ngangau ke Uging enggau bini iya deh apai enggau indai Gisang. Kangau ke. Hei Gisang mai pala nya peda kita pulai ngayau Gisang nya. Nemu sapa enda enggau iya. Amat antu Gisang tu. Pia deh ko. Nyadi sida enta deh laban ke enda merening endal. Meda bisi orang manjung te. Ka perening takut udah nya merening meda nya gisang enda malik ngagai dua iko ke di belakang nya. Kenu ko. Nyadi lalu madah ngagai apai enggau indai iya madah nya gisang enda meda orang ke enggau. Sapa ke enggau. Enti nya orang ke tuai nemu engka nya nembiak kini. Nya padah takut kini nya. Nyadi Uging enggau Lemai lalu pansut. Pansut seduai kenu ko dia tepeda ke Gisang tak begulai sida tiga menyadi iya. Apuu angat wat dini meh kita tiga tak bulih utai ke bekenya ah. Pia deh ko Uging enggau Lemai. Eeh nya bulih kami tiga ke nyumpit. Pia deh ko Gisang. Dini kita nyumpit nama nya ngelama nya nyu ngelama nya sebelah tanah nadai pulai. Nama kita bemalam sigi ka begulai enggau jelu enggau antu tanah pia. Pia deh ko Uging enggau Lemai. Nya jaku gaga seduai meda anak seduai ke nyebulih pala empat igi. Nyadi orang bukai nya. Dini nya ka nyumpit Uging lemai pia deh peda deh utai ke dipegai nya. Endang sigi ngayau meh sida tiga menyadi nya. Pia deh ko orang amat berani sida tiga menyadi tu. Enda lebu nae dek bempu ke Gisang nya suba. Pia deh ko nyadi kenu ko cherita. Gisang lalu ngemai pala ke ulih nya niki empat igi nyadi Lukas enggau Mengga lalu madah kediri mupuk. Mupuk mulai kediri ngagai rumah laban enda jauh rumah sida Empaga enggau rumah sida Manchok nya. Nyadi pia mega datai ba rumah sida Empaga rumah sida Lukas nya empu. Seduai menyadi sama manjung empas ke rumah ga. Nyadi dua iko nya ke manjung orang di rumah penyut kenyit. Nama sapa ke manjung tu. Ti tenadai ngemai pala. Anak tebangat tak manjung. Pia deh ku orang ke ari bilik ari ruai nya. Kira baka ka nganu meh nya ninga tak panjung nya munyi panjung orang ke bulih pala deh. Nyadi sekali sida iya pansut dia meh sida iya amat meda Lukas enggau Mengga ngemai pala lima igi, tiga igi dipegai Lukas, dua igi dipegai Mengga. Ari nya sida nyau beterangap, Apu! Dini ga seduai tu bangat tak ngiga utai bekenya bulih utai bekenya. Pia deh ko sida ke dia. Ih. Ooh debai gisang. Tak debai iya ngayau. Kami kami dua iya. Ngai nyadi nyebut diri enggai ga. Meda iya ke ngemai. Pia deh ko Lukas nyaut. Meda bekenya sida lalu ngangau ke gunung enggau silo. Kangau ke nya seduai nya meda utai ke ulih anak seduai iya. Nyau lima igi pala ulih anak seduai iya nya. Nya meh baru seduai iya nyu besedia ke utai kena nyambut. Nyambut antu pala ke dibai dua iko nya kenu ko. Naka pengaga meh. Enda begulai enggau orang mayuh. Sida tiga menyadi aja pan bulih pala. Amat antu. Pia deh ko. Sida serumah nya lebih agi gunung muji anak nya nya. Nyadi kenu ko cherita ba runding gunung ukai semina gisang aja tegal kering berani. Nyadi anak kedua iko nya Lukas enggau Mengga sama meh nya pia deh ko iya laban sida tiga sama bela enda takut. Ngayau begiga ke munsuh bela bulih pala. Tang iya enda nemu berapa igi ulih gisang. Tang dikira sigi enda patut enda bulih. Nyu udah nya baru Lukas enggau Menga becherita ngegisang empat igi. Kenu ko nya, nya baru sida nemu amat pama sida tu pia deh ko. Nyadi endang baka ke ngelama tu sida iya ke ngintu utai nya. Ngegisang kenu ko udah mayuh amat ulih iya. Ulih iya ngetan ke rumah suba agi. Nya ulih ke bukai ngayau agi. Tu ulih sida menyadi iya aja kenu ko. Nyadi maya nya sida tu ke ba rumah kenu ko. Nadai ibuh miring. Enda ibuh diintu manah. Asal udah disambut baka nya enggau chapan pala nya udah pia deh ko. Nyadi meda sida te enda ngintu nya. Dia mah kenu ko cherita. Gisang tu lalu mimpi baru betemu enggau indu ke betemu enggau iya dulu suba. Nyadi Gisang anang ke nya deh enggau utai ulih deh mesti ka sambut deh manah-manah. Anang bangat kalun paya nya baka reta pesaka meh nya. Pia deh ko indu nya bejako enggau Gisang dalam mimpi. Ngambi ke dek dudi hari pira lusa bulih baru. Nyadi udah tu Gisang. Giga dek baru. Tapat ke dek baru. Rumah anang dek ngiga sebelah langkau umai ke nya. Tak pajak ke dek ke rumah kin. Pia deh ko. Indu nya bejako enggau Gisang dalam mimpi. Nyadi Gisang, nama dek diberi aku sekali tu Lang Inang? Ngambi ke dek tampak agi rita ila. Jelai agi nama enti dek ngena nama Lang Inang nya. Pia deh ko. Indu nya tadi. Nyadi Gisang aaa ngelama tu aku enda madah ke dek sapa nama aku tang laban aku tu udah meri dek nama meri dek pejuluk. Pejuluk dek Lang Inang. Nyadi aku madah kediri pia deh ko indu nya. Nyadi indu nya madah kediri empu. Aaa ngai ke dek enda nemu gisang. Aku tu meh kumang. Aku tu menulung buk ke diberi ku ke dek nya dikena dek nadai utai enda ulih kereja dek ngena nya. Tang nya gisang. Kengka utai ke ulih dek anang nempaya ke iya sambut baka ke dek nyambut reta nyambut pesaka dek. Nya ukai utai ngapa, utai ke disayau tau dipeda uchu ambo dek dudi hari pegila lusa nya. Pala ke ulih deh nya. Sayau ke iya. Pia deh ko Kumang nya bejako enggau Gisang dalam mimpi nya. Nyadi kenu ko nama Gisang nya, pejuluk Gisang nya diberi iya Lang Nginang. Nyadi Lang Nginang nya empai entu chukup pejuluk iya gaga ke Lang Nginang aja. Nyadi ka penda laban Kumang nya nyebut. Pejuluk iya nya Lang Indang kenu ko. Iya pa enda meh nukar nya lalu ngingat ke pejuluk diri Lang Indang. Nya nama deh udah nya Dani Gisang nya baru iya nemu orang ke nulung iya ngelama tu kebuah meri iya kering berani sereta tegal indu ke nabul ke batu belau lebuh maya sida ke mayuh ngelaban munsuh ke mayuh suba endang kumang ukai orang sengapa. Kebuah orang nya beli suba deh laban iya laban batu belau ai batu belau ditabur ke indu tu ke baka ujan memesi suba nya kumang nya nabur ke iya. Dini enda nyamai dia ngelaban munsuh kenu ko. Nyadi dani Gisang nya tadi kenu ko dia meh. Iya lalu madah ngagai apai enggau indai iya nyelai enda mimpi. Baru ke tu datai ngayau. Ka dasuh orang ngayau baru. Iya ga orang nya madah kediri kumang lalu meri aku nama baru. Pia deh ko Gisang madah ke apai enggau indai iya. Ku manah meh nya anggat. Ngasuh diri tampak rita jelai nama meh nya. Pama iya kumang. Enda iya sengapa nulung kitai deh. Orang nya jarang betemu pansut ba menua ba mua kitai mensia baruh hari tu. Pama iya pansut sigi nulung kitai, kitai enda sigi amat berita benama angkat meh nama ditu ila anak. Pia deh ko Lemai enggau Uging bejaku enggau Gisang kenu ko. Nyadi tawas hari dia meh. Sida tu tadi kenu ku cherita lalu madah ngagai sida serumah iya Gisang te dasuh orang ngayau baru. Nyadi ambih utai tusi Gisang nama iya ke Lang Inang nya diberi orang nya diberi Kumang disebut meh. Nyadi Kumang lalu ngasuh nurun ngayau baru ngiga orang nya tadi iya ke rumah rumah orang nya meh suah giga. So Kumang temu ke iya. Kenu ko disebut iya magang. Nyadi sida serumah tu ninga tak Kumang ngasuh Gisang nya ngayau. Sida iya lalu nyebut ka enggau magang nganti kemaya bai dek pia dek ko. Enti peneka Gisang aja engka enggai sida. Tu pamai aku umang orang Panggau deh nya. Kenu ko ngasuh kitai bini Keling ku umang tu. Tentu sigi enda alah laban orang sida iya. Ari nya sida nyu beterauh nanya Gisang kemaya nya pia deh ko. Enda nganti udah ngintu diri bedara dulu. Laban aku ka bedara ke nama aku ke diberi Kumang nya. Intu dulu sambut enggau manah pia deh. Amat ga nadai meh Kumang ngasuh bedara ke nama iya nya. Tang laban utai ke diberi sida nya, nya nyadi ke pesaka pia deh ko. Nyadi iya ingat ke nya. Nama pan diberi orang nya nyadi ke pesaka iya. Nya Lang Indang tadi. Iya bisi nama iya Gisang nama iya. Tang Lang Indang tu ukai nama nya reti pejuluk tang nya empai datai endar nyadi leka kitai ditu lo cherita Gisang ba tusun ketujuh. Nyadi ba maya iya bedara nya ila angka maya nya Kumang nya mantai ke pejuluk iya nya Ambiah. Tang sekali tu beri iya Lang Indang dulu. Nyadi arap kita teperindang. Nyadi meruan duduk ba ruai aku dia. Au share share cerita tu au ngambi ke mayuh agi kitai bekunsi ngambi kitai sama bela betugung ba ruai aku lalu anang irau agi mayuh cerita ba ruai aku tu ke ka dikenatai ke aku. Taja pan baru siti udah ambih kemari nyadi cerita tu baru dikenatai ke aku tang ambih tu mayuh cerita ka datai dudi hari pia lusa anang irau. Nyadi nya aja aku arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih ninga.